Ua ntej teeb meem kab mob ntsws COVID-19 los yog tseem hu tias kab mob ntsws virus corona sib kis txaus ntshai nyob rau Viaj Nam, hnub xiab 9 lub 3 hlis, yawg Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc twb tswj tuav ib rooj sib tham nrog rau pab pawg neeg tiv thaiv kab mob ntsws virus corona los yog tseem hais tias COVID-19. Raws li suav sau ntawm pab pawg coj kev tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19, tseem no nyob rau hauv ntiaj teb muaj tshaj 100 leej 6355 leej neeg mob yam kab mob no, thiab muaj li 3600 leej neeg tau tag sim neej nyob rau 102 lub teb chaws hauv qab ntuj lawm. Qhov no pom tau tias cov neeg mob yam kab mob ntsws COVID-19 no suav hnub suav coob tuaj, thiab ib hnub muaj tshaj li 1000 leej neeg mob yam kab mob no. Nyob rau teb chaws Viaj Nam, hnub xiab 9 lub 3 hlis xyoo 2020, ces muaj nto 30 leej neeg mob yam kab mob ntsws COVID-19 los yog corona lawm. Qhov tsim nyog hais mas zaum no nyob rau Viaj Nam, tom qab 22 hnub twb tsis pom muaj ib tug neeg mob ntxiv li, ces txog rau hnub xiab 6 lub 3 hlis xyoo 2020, muaj ib tug cia li mob yam kab mob ntsws COVID-19, thiab yog tus mob thib 17. Tom qab ntawd raws li tshawb xyuas ces ib tug twb ho mob vim yog nws tau nyob ze tus uas mob thib 17 no. Nyob rau 16 tus uas mob nram ntej twb kho tau zoo lawm, ces 14 tug uas nyuam qhuav mob yam kab mob ntsws COVID-19 no muaj tsib tug yog neeg Viaj Nam, cuaj tug yog neeg teb chaws sab nraud, tseem tau muab cais thiab coj mus kho nyob rau cov tsev kho mob hauv Viaj Nam. Nyob rau tsib tug neeg Viaj Nam ces muaj ob tug yog kis ntawm tus uas mob thib 17 vim lawv koom nyob ib lub nyab hoom teb chaws nraud los, lub nyab hoom muaj số hiệu VM0054. Muaj ib tug yog los teb chaws Hàn Quốc los. Piv rau lub nyab hoom muaj số hiệu VM0054, nws ya los rau tiaj hauv tshaj Nội Bài thaum 4 moos 30 hnub xiab 2 lub 3 hlis. Muaj 201 leej qhua nyob rau lub nyab hoom no, ces nto 26 leej neeg yog neeg Viaj Nam, 175 leeg yog neeg teb chaws sab nraud. Nyob rau saum nyab hoom Khoa hạng C ces muaj nto 21 leeg qhua, ob leeg yog neeg Viaj Nam, 19 leeg yog neeg teb chaws sab nraud, 180 leej qhua ho nyob rau lwm chav. Txog rau thaum 20 yawg hnub xiab 8 lub 3 hlis xyoo 2020, Viaj Nam twb muaj ntxiv 13 tug neeg mob kab mob ntsws COVID-19 uas yog koom lub nyab hoom số hiệu VM0054. Nyob rau hauv, nyob rau chav Khoa hạng C ces muaj ob tug neeg Viaj Nam, ho 10 tus yog neeg teb chaws sab nraud. Ho nyob rau Khoa phổ thông ces muaj ib tug mob yog neeg teb chaws sab nraud. Nyob rau 201 leeg qhua saum nyab hoom, ces raws li xov xwm sau los ntawm chaw nyob 156 leej twb tau mus so thiab nyob rau 15 lub xeev hauv Viaj Nam, ho tshuav 27 leej tseem tsis tau paub meej txog xov xwm los ntawm chaw nyob. Pab pawg coj qhia tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19 twb muaj công văn kom Ủy ban nhân dân cov xeev hauv teb chaws Viaj Nam muaj hau kev los saib xyuas thiab nrug cov qhua nyob rau lub nyab hoom ya teb chaws nraud los muaj số hiệu VM0054. Ho piv rau 27 leej uas tam sim no tseem tsis tau paub txog xov xwm chaw nyob, ces pab pawg coj qhia tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19 kom Bộ Công an, Ủy ban nhân dân cov xeev hauv teb chaws Viaj Nam tshawb xyuas los ntawm chaw nyob thiab coj ua ib txhia hau kev los tiv thaiv kab mob. Muaj lus nyob rau rooj sib tham, yawg Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc twb hais tias txhua pab pawg muaj cai yuav tsum teev coom txhua tsav txhua yam los tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19 thiab ua kom zoo hauj lwm saib xyuas tsis txhob cia kab mob tshwm tawm. Tiv thaiv kab mob zoo ib yam li tiv thaiv neeg phem. Yawg Thủ tướng twb hais tias tam sim no tsoom nom tsoom tswv teb chaws Viaj Nam yeej to taub meej txog yam kab mob ntsws COVID-19 no thiab tseem mob siab coj qhia tso tawm ntau hau kev meej los saib xyuas kab mob ua li cas kom pov hwm tau dag zog rau niam txiv pej xeem sawv daws thiab tsis cia kab mob sib kis. Yawg Thủ tướng kuj hais tias Viaj Nam muaj txaus plaj plaws tswv yim nyiaj txiag los saib xyuas tiv thaiv kab mob. Ceev fum yuav ua txhua tsav txhua yam kom zoo tshaj plaws los pov hwm dag zog rau niam txiv pej xeem sawv daws, thiab ceev fum kuj kom niam txiv pej xeem sawv daws To taub meej txog tswv yim los ntawm pov hwm yus tus kheej thiab pov hwm yus yab leeg. Thủ tướng kom teev coom txhij txhua yam los ntawm tib neeg thiab cuab tam tiv thaiv, kuj xws li siv zoo txhua tsav txhua yam uas sab kuaj kho mob txij trung ương txog rau cov cheeb tsam muaj los tiv thaiv yam kab mob ntsws COVID-19 no. Nrog rau ntawd, yog ua zoo hauj lwm saib xyuas tsis txhob cia kab mob sib kis tshwm tawm nyob rau cov tsev kho mob hauv teb chaws Viaj Nam, thiab pom tau tias teb chaws Viaj Nam twb kho tau 16 leej neeg mob kab mob ntsws COVID-19 nram ntej ntawd. Qhuas txog txhua pab pawg cuam tshuam thiab cov cheeb tsam kuj xws li tsoom kws kho mob twb kho cuag caij cov neeg muaj mob thiab pab tiv thaiv tau kab mob. Yuav tau ceev faj saib xyuas kom zoo tsis txhob cia kab mob sib kis. Txij ntawd los, Thủ tướng twb kom cov cheeb tsam nyob rau hauv peb teb chaws Viaj Nam ua zoo hauj lwm saib xyuas txhua yam kab mob sib kis nyob rau peb teb chaws, tshaj mas yog kis teb chaws nraud los nyob rau no muaj kab mob ntsws COVID-19. No yog txoj hauj lwm tseem ceeb kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no. Thủ tướng twb kom tsoom neeg ua hauj lwm ib yam li hải quan, biên phòng, an ninh nyob rau cửa khẩu thiab cov chaw nce nres hauv tshaj ua zoo hauj lwm saib xyuas tib neeg mus los. Nyob rau no saib xyuas kom zoo cov neeg tuaj du lịch uas yog tuaj ncig xyuas ua si ua li cas kom tsis muaj dab tsi tshwm tawm los ntawm kab mob sib kis nyob rau hauv muaj cov neeg teb chaws sab nraud. Qhov tsim nyog hais tshaj mas Thủ tướng twb coj qhia kom rau txim meej cov neeg uas tsis khai báo tsis qhia meej los ntawm y tế raws li quy định teb chaws Viaj Nam. Thủ tướng twb cob hauj lwm rau Bộ Tư pháp thiab Bộ Y tế kom saib xyuas meej cov neeg uas tsis ua raws li kev cai teb chaws tso tawm. Nyob rau no yuav tsum muab cais thiab tiv thaiv kom cuag caij cov neeg uas tau nyob lub nyab hoom ya teb chaws nraud los muaj số hiệu VM0054 nyob rau sij hawm li tom qab ntawd yog 14 hnub. Nyob rau rooj sib tham, Thủ tướng twb hais ntxiv tias yuav tsum tau công bố tej xov xwm cuam tshuam los ntawm kab mob ntsws COVID-19 kom meej thiab cuag caij, thiab nrhiav tim li cas yam kab mob no ho sib kis sai ua luaj, txhawm kom muaj txaus khoom noj khoom haus thiab txhua yam ub no rau niam txiv pej xeem siv. Thủ tướng twb kom txhua pab pawg ua zoo hauj lwm tshaj qhia qhuab ntuas niam txiv pej xeem to taub los ntawm tus kab mob no, thiab tsis tas yuav mus yuav khoom noj khoom haus coj los cia hauv tsev li nram ntej. Thủ tướng kom cov cheeb tsam teev coom txhua tsav txhua yam, tsis txhob cia yam khoom noj khoom haus twg nce nqi. Teb chaws Viaj Nam yeem ua zoo hauj lwm saib xyuas tej khoom noj khoom haus txwv tsis pub muag nce nqi vim kab mob ntsws COVID tshwm tawm, thiab yuav rau txim meej cov neeg uas twm nce nqi txhua yam khoom noj khoom haus tsis raws li kev cai nom tswv teb chaws. Thủ tướng twb kom pab pawg coj qhia tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19 thiab Bộ Y tế, txhua pab pawg cuam tshuam thiab cov tsev kho mob, cov trung tâm tiv thaiv kab mob, txhua pab pawg thiab cov doanh nghiệp kuj xws li cov xim neeg sawv daws tso tawm hau kev los tiv thaiv kom sai li sai tau yam kab mob no. Pab pawg coj qhia tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19 yuav tsum qhia xov xwm nruj nraim los ntawm yam kab mob no rau Thủ tướng paub. Tej yam hauj lwm loj yuav tsum tau saib xyuas kom meej thiab muaj hau kev los tiv thaiv. Tsoom neeg nghiên cứu khoa học công nghệ nyob rau hauv muaj Bộ Khoa học Công nghệ thiab cov trung tâm nghiên cứu kuj xws li cov kws kho mob nyob rau txhua sab kho mob yuav tsum ua kom zoo hauj lwm sab laj tswv yim los tiv thaiv yam kab mob uas yog kuaj thiab kho yam kab mob no kom cuag caij nyob rau hauv sab hlob txog qhov uas ua kom tau ib yam tshuaj vaccine coj los hno tiv thaiv yam kab mob ntsws COVID-19. Thủ tướng kuj txaus siab rau qhov hauj lwm tias tsis txhob nyob coob neeg tham pem los yog tsis txhob nyob coob neeg ua tej yam hauj lwm dab tsi tsis tseem ceeb, ua zoo hauj lwm siv tej công nghệ thông tin los yog siv tej công nghệ nyob rau cov rooj hội thiab coj qhia txhua pab pawg sawv daws xyaum khai báo điện tử los yog qhia dhau hauv TV xwb. Thủ tướng kuj txaus siab raws li tej lus kiến nghị ntawm pab pawg tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19 hais los ntawm txhua bộ ngành thiab cov cheeb tsam yuav tsum tsis txhob tso cán bộ mus kawm tswv yim los yog ua hauj lwm nyob rau teb chaws sab nraud lub sij hawm uas tseem muaj kab mob tshwm tawm ib yam li no, thiab mus los fais tau kev tso cai ntawm Thủ tướng Chính phủ. Cov cơ quan truyền thông thiab txhua bộ ngành cov cheeb tsam tshaj mas yog Bộ Thông tin Truyền thông yuav tsum tshaj xov xwm cuag caij thiab meej, zam kom dhau teeb meem tej xov xwm yuam kev los yog xov xwm cuav ua tsis zoo txog rau niam txiv pej xeem lub neej kuj xws li ua tsis zoo txog rau hauj lwm tiv thaiv kab mob ntsws COVID-19. Qhov uas niam txiv pej xeem ntshai mas tseem txhawj dua kab mob tshwm tawm, Vim li thủ tướng twb kom tag nrho tsoom laj pej xeem sawv daws yuav tsum muaj hau kev los tiv thaiv yus tus kheej thiab tiv thaiv yus yab leej. Ua kam nyiam huv yus tus kheej, noj haus kom siav, kuj xws li ntxuav tes ntshawv ntshis, tsis txhob mus rau teb chaws coob neeg thiab tsis txhob nyob coob neeg yog tias tsis tseem ceeb.